Ajde pokaži mami gdje piše pomirisati. Pomirisati, kako mirišemo? To, bravo. Ljubavi, ajde pokaži mami slušati. Slušati. Bravo. Ajde pokaži mami žvakati. Koje je žvakati? To. Bravo. Ajde pokaži mami, molim te, pljunuti. Pljunuti. Bravo, Ana. A pokaži mami, molim te, gledati. Bravo, Ljubavi. A pokaži mami, molim te, kako kažemo, vikati. Vikati. Vičemo, a gdje je slika? Pokaži mami prstićem, vikati. Vikati. Tu, koja je slikica vikati? To, bravo, Ljubavi. A daj, molim te, reci mami, Ana, plaziti. Da, a kako plaziš jezik? Kako ti plaziš jezik? Kako? Pokaži mami slikicu, gdje je plaziti jezik? Super, bravo. A dodirnuti? Gdje je dodirnuti? Super, bravo.